Ndithatha ke elithuba ndikhahlele kakhulu ku-Astikin Lamati, umbhexeshi wohlelo, uAstikin wendawo nowakwakhe. Siyabulisa tatam ngegama lenkosi uYesu. Amen. Amen. Siyabulisa uAstikin Tukute. Hamba ke nesithandwa sakhe. Amen. Siyakahlela ngegama lenkosi uYesu. Amen. Sibulise ke apha kuAstikin Sikhenjana. Dlamini omhle. Sibulise ke umbijelo. Awu madoda. Lo nesithandwa sakhe uThonyane. No ngunozala weteam akuyo umfundisi uMpongo. Sibulisa apha kuwe Mpongoshe. Awu. Nempondomisa. Sibulisa ngegama lenkosi uYesu. Amen. Siyabulisa mother Mamumbabindla. Kenon. Siyabulisa. Tata umdleleli abo ha. Ndicela ukuthi molweni bathandekayo. Amen. Kodwa ndithi molo mkhami. Haleluya. Ndicelwe ke ukuba mandenze imigca ibe mbalwa ukuthi kuhambeka kanjani, kuhanjwa kanjani, kufuneka ntoni. Amen. UJohn chapter 15 Amen. verse 5 uthi nengekum Amen. ngeke nenze lento le. Hallelujah. Haleluya. Molo makhosi. Amen. Uthi ke uJohn xa ningekho kum aninokwenza nento le. Ndixela mna Mother Superior nophakamisa umnwe xa singekho kuye. Ndiyafuna ke tata uMpongo ukuyithetha inyaniso ethi awuzanga okanye awufikanga entweni yabantu, ngoba sine tendency yokuthi xa sijoyinwa ngabantwana bakaThixo sithi baze entweni yethu. Hayi tata, uze kule kaSimakade, awuzanga mntwini apha. Hayibo, amen. Hallelujah. Ndiyafuna ke ukuyichaza inyaniso ethi kumnandi evangelini ngokukodwa xa uhleli kuye. Ingase siyikrwelele ngokukodwa xa sihleli kuye. Iproblem yile ke tata uMpongo nawe Jola, kukungena entweni kaThixo kanti ungenela ubuhle. Kukungena entweni kaThixo kanti ungenela iwonga, ube mkhulu ngoba ungumfundisi, wena ungumfundisikazi. Ibuhlungu kakhulu ke lonto yokuba uThixo aku-elevate. Ude ufune ukumodlula uThixo. Oh Jesus. Kuba uphatha imfihlakalo zasekhaya. Amen. Haleluya. Amen. Iba buhlungu kakhulu ke uthi ngoku ngene entweni kaThixo uphulaphula ipavi. Yho. Zikhona ii-experts ezibaqhwabelayo abantwana bakaThixo kanti zibadrayivele eliweni. And akuse umntu eliweni emhle apha efeyisini akuqhwabele uzibone uyokungena kanti uphuthe ukuhlala kuye. Ngoba umuntu ohleli kuye uthi selele ebusuku ahletyelwe. Hallelujah. Amen. Haleluya. Amen. Akuhlebele tata uMpongo mhlawumbi noba kungowane ebusuku uThixo ubune message ubuyiqale ngoMvulo ayitshintshe uThixo ngo-1 o'clock ekuseni uba iyicawe uqinise intloko uthathe into yaphakathi neveki endaweni yokuphulaphula umnikazi wento. Jesus. Uzotsho ngebandla ke elisisidodo ukuba awumameli uThixo. Amen. Haleluya. Siyakuva Dlamini. Amen. Uyazi ke tata uMbongo? Maninzi amacebo esinikana wona. Amen. Uthi ngoku ubizwe nguThixo ngepurpose ethile, ufike uinherite izinto ezithethwa ngabanye abantu, uzenze izinto zakho, ulahle umyalezo. Oh, Dlamini. Kukho abantu abenzakeleyo kodwa bekhokhela ibandla because balahle umyalezo, bathatha izinto ezithethwa ngabantu. Bamimika ba. Amen. Hallelujah. Awukwazi ukuba ngumbingeleli ungazani nomnikazi webandla. Amen. Hallelujah. Kodwa sibaninzi singababingeleli kodwa singazani nomnikazi webandla, senza umonakalo omkhulu. Zikhona ingcwelerha ezihleli phaa kwi-pews kanti zilimele sibingelelweni, ngoba umntu uphuthe imessage. Ningekum ngekhe nenze nento. Amen. Sothi tata uMbongo, ndifuna namhlanje ulala uyazi inyaniso ethi njebe uzimisele nomem ukukhonza uThixo, nimnyole elihlweni uSathana. You have to know that. Thuma ingqina. Hayi tata uMbongo, ndifuna thethi ulala uyazi into yoba uqala namhlanje noba ubukade ulutshaba mhlawumbi oluphakathi lukaSathana, uwesi namhlanje unevumba kuSathana ngoba uzimisele ukumela uThixo. Amen. Haleluya. Ndoyikiswa ke asithi lamathi kukuba sentweni kaThixo kodwa ube deep down, deep down, hayi nyani, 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 uzazi ukuba you don't belong here. Amen. Amen. Mhlawumbi anindivanga. Hayi sakuva thina sizakuva. Umele uThixo ude ubingelele amadini kuphila abantu. Kanti awuphilongi apha ungowalapha. Wena ungowasesihogweni. Because awukho kuye. Amen. Amen. Haleluya. Le nto nonobongo ayikho sekushu mayeleni. Oh yeah. Le nto ayikho sekubingeleleni. Le nto ayikho sekuthandazeni. Ungathandaza kukrazukeli lapho kodwa ungekho kuye. Hallelujah. Sithi ngababingeleli aba rooted kuKristu onamanxeba. Oh Dlamini. Amen. Haleluya. Amen. Hayibo amen. Adanubongo. Mandikuphinde tete. Wena uxabene noSathana wena. Uxabene noSathana. Futhi uxabene nyani noSathana. Haleluya. Yile nto ke tata kufuneka ungabi naxesha elitheni. Uzuqonda uxabene noSathana uzothi uyokwenza inkonzo yakhe yabaluleka angaphumi ebhafini umasa. Oh yeah. Athe phume ebhafini aphinde ajike abe mbi apha ebusweni umasa. Awulethi elo xesha uSathana ufuna utshintsha uluze ifocus. Yesu. Jonga mfundisi. Jonga mfundisi. Uthi ngoku akubonayo into yoba ulinde yena athethe into eza kukrazula intliziyo. USathana ufuna uba utheni ushifte ecabeni likaThixo. Kufuneka usithe. Once kwenzeka ezo zinto phuma phandle okanye mflathele uthi remind me Thixo ufuna ndikwenzele ntoni. Amen. Haleluya. Zizi uhlobo atriki ngalo uSathana. Uhlobo atriki ngalo. Kufuneka ngale mini akwenzele le nto athi noba akancokoli apha endleleni umane uthetha into uthi nethathule uthule unzule kuye. Hallelujah. Uthi ingaphoxeki icebo lakho. Uthi lingaphoxeki Oh my. icebo lakho. Uthethe loo nto Titi. Because siyawadinga amandla Siyawadinga. wasekhaya. I-reality siyinyama kodwa singabefundisi. Kodwa funeka umane uzikhumbuza ndingumfundisi womfundisi omkhulu. Oh yeah. uKristu Yesu. Amen. Kukhona ke ukuba ke mfundisi njebe sowunayo neparish inkosi yosuko insikelele. Nizoba nezinto mfundisi ezaseparishini ube late ngezizathu ezibe ngapha kwamandla wakho. Fika tata uzithobe evestry. Hallelujah. Ungaphakami kuba ungumfundisi ungakwazi ukutsho ukuba bazalwane ndiyaxolisa ndilate because sikhokhela abantu abadala nasabazalini ngamanye amaxesha. Njalo Dlamini. Sidinga ukuthobeka ngoba sesizicaka. Hallelujah. Umfundisi ofika selate Afike sexabana nabantu kodwa iblame is thini bawo. Ndikhumbula omnye umfundisi abe late enkonzweni, wesogqiba afike senxiba itshalphu, athi mayingene iprocession, kusekho abazonxiba ialphu apha endlini, kodwa unamandla wobufundisi, udlala ngabantwana bakaThixo. Hayi, inyaniso kodwa ke manqele endizoyithetha, hayi nyhani yona. Mbi umbingeleli umfundisi lo kaThixo ongakwaziyo ukunikela. Afike aphuse ebantwini ngoba ungubani? Ungumnikelo. Iipokothi zakhe zinamarhamba. Izandla zingeni. Umntu onjalo usisisulu sokulwa noThixo, ade uThixo abenza abantwana bakhe amanxila because akakwazi ukuthi nantsi Thixo. Uyifuna kuye mthunzi, ade azimele phambi kwesibingelelo, aharase umnikelo ebantwaneni bakaThixo. Mthetho wakhona ndithi ndidlala. Ubukade usitya ntoni? Ubukade usitya ntoni? Ndifuna ukuthi ke bazalwane, ethola Yini amadoda? Ethola. Athi isilebetika. Ibalulekile mntana sekhaya into yokuthandazela umyeni wakho. Oh man. Amen. Ungavuyeli lo mama umane edubuleka xa kuzoshumayela umyeni akho, asoke regular ekumthandazeleni ube ukhona. Dubuleka! Come on guys. Dubuleka, ucenga uThixo umcengela umyeni wakho. Hayi bome, hayi jongamasa, manduxelele inyaniso ethi njebe singabantu, hayi ndihlala, ndizohlala phantsi ngoku, njebe singabantu abakhonzayo ne Tata Dlamini, asinolimala thina etaveni. Hayi baba. Sizolimala phi? Ecaweni. Ingozi yethu pha. Oh, Akhona amaxesha wokuba uSathana angene ebantwini bakaThixo, banidlakathelise, kube nzima, ingazi isuke enhliziyweni yakho loo nto, kube nzima nobabulisa, umbulisa engakhange acele noxolo because ayingowakho. That's the gospel ba sibizelwe loo nto. Umbulisa uvile ukuba ubreke uAndrea wenu. Yeah? Andrea or no Andrea. Umbulisa. Ah, ke bawo. And mthunzi, abajanyelwa abantwana bakaThixo tu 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 tu. Asina thina, sixwaye uKristu Yesu omhle ebusweni, asinaye lo usisimukutu, uKristu Yesu. Hey! And Ume so safari. asibajaji abantwana bakaThixo, so sowuve uba kuthiwa ulimaza abantu nge-hearsay. Hayi. Hayi. Ungubani wena? Ngesafela endleleni basibambe. So ibandla ulithwala ngesifuba. Hallelujah. Futhi ude lide libe ipriority kunezinto zakowenu nezakho, uqale ngebandla likaThixo. Amen. Ndithe tata, uba awukhuphi abakhuphi. Injalo. Uba umkakho abakakhuphi. Abazulwafa. Do you think bazokwazi uhlaziya? Abazuhlaziya. No, no. Asikhokelanga amageza, sikhokhele abantu abazinzileyo apha. UThixo woxolo ke bantawethu, makahambe nani. Never ever nimdawuthe uThixo, kudala enifunqula, kudala enifunqula. Ndivala ngento ethi alithwalelwa mthunzi ibandla likaThixo. Yetata, nokuba uyabona into baliyanzonzotheka, suya kulithwalela ibandla likaThixo, ngoba ingcwele le nto sihamba phambi kwayo. Yemthunzi idinga abantu abangcwele, ngoba ungcwele uThixo wethu. Ubeke walithwalela walihlambela ibandla likaThixo, nci uzawuthi shungu uThixo, uzawuku-expose owethu Thixo. Hlala bakuye mthunzi, sengathi lilayitwe ngeza sibane wawuthiwa kufinya futhi. Mane thatha isipeleti tata, uma thatha isilanda, umane ulithi, umane ulithi, ngenye imini uzofika lithe bha ibandla likaThixo, uthi lelakho, vusa umsebenzi wakho. Oh Jesus. Enkosi tata, uThixo woxolo, uThixo nenceba, ahambe nani endleleni egameni likaYesu. Phakathi.